Modern Alchemist yw grŵp o ffrindiau nath cyfarfod yn astudio celf yn Iwic. Sam Worthington, Helen Burr a finna Owen Jones. Mae Sam Worthington yn aml iawn yn mynd o dan yr enw Colour Doomed pan mae'n neud gwaith graffiti fod i'r sy'n trefn efo gwyn. Eith o ffeindio ar bob wal allai o ffeindio. Mae Helen Burr yn artist heb i ail. Mae rhan mwyaf gwaith i wedi wneud syniadau stupid Sam a mwy realistic a actually gael wedi wneud. Y holl preswm nath ni gychwyn roed arddangosfeydd ni'n hunan ymlaen oedd yn bod doeddwn ni'n gael mewn i arddangosfeydd neb arall. Os ti'n mynd i parti neb arall, ti'n rhoi parti dy hun ymlaen. Nath ni gychwyn efo arddangosfa go fawr yn y Capitol Arcade yn y hen siop gwags yna. Ydych chi'n mynd o'r grisiau, oedd yna digon o ledd ni'n gael rhwng 40 a 50 artistiaid yna ar unwaith. A dyn ni'n teddol gael 200 o bobl ar noson agoriadol. A mae'n bwysig gwneud cyfleoedd yn bod heb y cyfle yna, mae'n colli bwar i mi. Gyd fysa artist news o eistedd i stafell bach o'n peintio o'i hun. Dyn ni yn y Modern Alchemist Gallery ar y funud lle dyn ni ers November a mwyn debyg tan Ebrill. Dyn ni wedi cael lease o tua 6 mis ish gan charity golewr yn o Somewhere 2. Lle maen nhw'n cymeryd siopa gwag, a busnesau gwag, a roed o'i grwpio fatha nina. Maen nhw wedi helpu ni llawer o weithio ffeindio llefydd, nes mae'n mond am wsos neu ddau. Yr un dwythaf ni wedi cael fydd exhibition gan Hogan yr enw Aaron, sef mewn wneud paintings yn 3D. Naeth o gael y plastig mewn gel, a naeth o peintio fo syringe trwy ddod o'n gallu gwneud penna bod ddim yn arbennig. Mae yna support yn Caerdydd. Dwi'n dweud dos yn llawer o gyfleoedd, ella mynd o wir, ond mae'r support yna, a mae'r artistiaid yna. A bob tro ydych chi roed ymath ymlaen, ydych chi'n siŵr o'r pacio tu allan. Un o digwyddiadau gyntaf un oedd y Walking Gallery, a y reswm nath ni'n neud Walking Gallery yn lle cyntaf oedd bod gan i'n unlla i roed exhibition. A oedd ni'n benderfynol o roedyn, so nath ni fynd ar y parade yn Dydd Gwyl Dewi. Oedd ni'n cael llwyth o bobl yn dod i fyny i just troi ysgwydd ni i gael gweld yn well, ond yn mwy na hapus i just mynd i fyny at ni a gofyn amdano. Yr Empty Walls Festival yw, nath ni gael 15 artists o rhan mwyaf o Ewrop a un o Mexico ar un adeg i wneud murals yma. Mae roed y cyfle ydyn ni'n mynd â celf o'r galeri allan i'r stryd a rhoi cyfle i rywun sydd ddim yn rhoi hanner meddwl i dod i galeri i gweld cyfydau gain bob dydd. Mae'n siarad gyda di gwaith allan. Os yna arbennig os a Roth yn troi mewn i lle llond graffiti efo celf o safon ucha. Mae'n appetite mowr amdan celf o bob ma, ddim jyst cyfydau gain fod yn unig. Nid bobl fynd, dos o dim peryg o tu gwag. Dyn ni'n trio'n galed iawn i ffeindio llefydd fel hyn, busnesau gwag a siopa gwag. Mae'n lle marw a mae'n dda i ddim i neb fel mae o. A pan dyn ni'n dod i mewn, dyn ni'n rhaid y goriadau i artist neu rhaid exhibitions ni'n hynny ymlaen. Mae'r gyfle agor i unrhyw fath o gelf. Os mae rhywun eisiau dod yma i beintio, i wneud graffiti, practisio, os mae'n eisiau wneud perfformiad, mae'n mwy na croeso i ddod yma. Mae'n hawdd iawn gysylltu efo ni. Ffordd hawsa di trwy Facebook, chwilwch am Modern Alchemist, neu e-mail ar modernalchemist@gmail.com.